Apakah Anda memiliki kucing? Kecintaan Anda pada kucing pasti semakin meningkat setelah menonton video ini. Kucing adalah salah satu pemicu kebahagiaan yang efektif. Selain itu, kucing ternyata juga memiliki manfaat untuk kesehatan manusia. Kelebihan kucing ini terletak pada dengkurannya. Bagi Anda yang sudah biasa memeluk kucing pasti dapat mengenali dengkuran mereka yang sangat khas. Berikut adalah infografis serta rangkuman 7 manfaat dengkuran kucing yang telah terbukti secara ilmiah. 1. Meredakan stres. Tingkah laku kucing yang lucu dan menggemaskan, pada saat kita melihatnya bisa berdampak pada kesehatan mental. Hal ini terbukti berdasar pada sebuah survei yang dilakukan oleh Cats Protection, di mana 76% orang yang terlibat dalam survei tersebut menyatakan stres mereka berkurang karena berinteraksi dengan kucing. 2. Menurunkan gejala sesak nafas. Banyak anggapan memelihara kucing, bulungnya bisa membuat anak terkena alergi dan penyakit pernafasan. Padahal memelihara kucing justru mampu membantu anak melawan infeksi. Hal ini dibuktikan dalam sebuah studi yang melibatkan kucing dan anak di usia pertama kehidupannya. Hal inilah yang meningkatkan sistem imun tubuh termasuk melawan penyakit pernafasan. 3. Menurunkan tekanan darah. Berinteraksi dengan kucing dan mendengar dengkuran mereka sangat membantu dalam menurunkan kadar tekanan darah. Hal ini berguna untuk Anda yang memiliki aktivitas di luar rumah. Meluangkan waktu setidaknya 15 menit untuk mendengarkan kucing yang sedang mendengkur akan menurunkan stres dan secara otomatis tekanan darah akan kembali stabil. 4. Menyembuhkan tulang. Frekuensi 25-50 Hz merupakan yang terbaik untuk terapi kesehatan tulang, manakala 100-200 Hz frekuensi terbaik kedua yang dihasilkan sewaktu dengkuran bekerja karena membantu meningkatkan tahap kesehatan tulang manusia. 5. Menghindarkan dari penyakit jantung. Memelihara kucing bisa menurunkan tingkat stres seseorang. Tentu hal ini bisa menurunkan resiko penyakit kardiovaskular. Bahkan sebuah studi yang dipublikasikan di Journal of Vascular and Interventional Neurology menemukan bahwa orang yang memelihara kucing bisa menurunkan risiko penyakit jantung dan stroke. 6. Menyembuhkan infeksi dan bengkak. Frekuensi getaran yang dihasilkan oleh dengkuran kucing juga memiliki manfaat untuk mempercepat penyembuhan luka seperti infeksi maupun pembengkakan. Dokter pun sering menyebutnya sebagai efek terapi hewan. 7. Menyembuhkan cedera otot, urat, jaringan halus dan ligamen. Dengkuran kucing saat tidur tak hanya menunjukkan mereka senang tapi juga terkait kemampuan terapeutik di tulang dan otot manusia. Ternyata hal ini terkait dengan frekuensi getaran mendengkur 20-140 Hz. Jadi, jangan lupa mengelus kucing Anda hari ini untuk lebih merasakan dengkurannya. Itulah 7 manfaat dengkuran kucing yang telah terbukti secara ilmiah.